Dyfed Edwards dwi a fi di awdur llwch o'r Pileri. Mae'r drama di hadu i ddechrau ar brosiect canfod gynhalwyd gan y Sherman yn 2009. Mi oedd na 5 awdur ac mi oeddwn ni'n cael yn tywys o gwmpas Gaerdydd i wahanol safleoedd ac wedyn y bwrdd yn dod yn bod ni'n cael yn hysbrydoli i sgwennu drama. Ddath y syniad am llwch o'r Pileri o ymweliad nes i ar Deml Heddwch ac mae'r Deml Heddwch, mae'r bensarniaeth yna'n eitha unigryw. Mae'n eitha rhifeinaidd bron, mae'n Bileri mawr yna. Ond hefyd, mae'n atgoffa rhywun o o Nuremberg a gweld y delweddau rheini o'r Nazïaid yn gynnyll yno. Ac wedyn nes i rydw i ddechrau feddwl ynglyn â drama i gychwyn wedi i cael ei gosod yn y Deml Heddwch. Nath Llwch o'r Pileri ddechrau ffurfio yn fanno. Oedd hi'n drama dra gwahanol i'r fersiwn sydd gynnon ni rŵan, ond dyna di'r broses sydd wedi gwir. Mae rhywun yn addasu ac yn gweithio ac yn hogi drama wrth weithio arni hi. Rŵan, bedair mlynedd yn ddiweddarach, da ni yn paratoi llwyfannu Llwch o'r Pileri fel rhan o trwy'r ddinas hon a da ni'n darllen hi rwan efo'r cast a mae hynny bob tro yn ddiddorol iawn. Mae hynny'n codi fwy o gwestiynau ac yn helpu fi fel awdur i weld beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim yn gweithio. A felly dwi'n edrych ymlaen ac yn mwynhau y broses yn arwyddo.